Anggar Kasih Kulantir, wali ring Pura Griya Perak Tirta Empul. Dumugi rahayu sareng sami, kenak sareng sami, kelimpahan Sri Sedana sareng sami. Matur suksma Pak Yong, sampun ngrauhin wali ring Pura Griya Perak. Rahayu, rahayu. Dumugi kenak sareng sami, rahayu sareng sami, kelimpahan Sri Sedana sareng sami. Panca Srada punika kamargiang malarapan antuk yadnya. Inggihan punika panca yadnya, éling mayadnya kapining déwa yadnya, pitra yadnya, manusa yadnya, buta yadnya, muah resi yadnya. Ring sajeroning pamargi rikalaning yadnya ring Bali punika kaangkat wantah madasarang antuk srada bakti, anulus madasar antuk manah suci ning nirmala. Bali pinaka wali, wali pinaka yadnya, raga dadi anak Bali, tan surut-surut pacang mayadnya. Rahinan suci sampun rauh, ngiring mayadnya damuh Ida sareng sami. Bali pinaka wali, wali pinaka yadnya, raga dadi anak Bali, tuah yadnya sané utama. Katurin Ida Sang Hyang Widi, pinaka cihna damuh ngaturang bakti. Dané jero mangku sarahina setata ngantebang yadnya. Ida sulinggih sarahina taler muputang yadnya.